眼我都饿不来。Selamat pagi Indonesia, karya Sapardi Djoko Damono. Selamat pagi Indonesia. Seekor burung mungil mengangguk dan menyanyi kecil buatmu. Aku pun sudah selesai. Tinggal mengenakan sepatu dan kemudian pergi untuk mewujudkan setiaku padamu dalam kerja yang sederhana. Bibirku tak biasa mengucapkan kata-kata yang sukar. Dan tanganku terlalu kurus untuk mengacu terkepal. Selalu kujumpai kau di wajah anak-anak sekolah, di mata para perempuan yang sabar, di telapak tangan para lelaki yang membantu para pekerja jalanan. Kami telah bersahabat dengan kenyataan untuk diam-diam mencintaimu. Pada suatu hari, tentu kukerjakan sesuatu agar tak sia-sia kau melahirkanku. Seekor ayam jantan menegak dan menjeritkan salam padamu. Kubayangkan sehelai bendera berkibar di sayapnya. Aku pun pergi bekerja, menaklukkan kejemuan, merubuhkan kesangsian dan menyusun batu demi batu ketabahan benteng kemerdekaanmu. Pada setiap matahari terbit, oh anak zaman yang megah, biarkan aku memandang ke timur untuk mengenangmu. Wajah-wajah yang penuh anak-anak sekolah berkilat, para perempuan menyalakan api, dan di telapak tangan para lelaki yang tabah telah hancur kristal-kristal dusta, khianat, dan pura-pura. Selamat pagi Indonesia. Seekor burung kecil memberi salam kepada si anak kecil. Terasa benar, aku tak lain milikmu. Gugur, karya W.S. Rendra. Ia merangkak di atas bumi yang dicintai. Tiada kuasa lagi menegak.
telah ia lepaskan dengan gemilang. Pelar terakhir dari bedilnya ke dada musuh yang merebut kotanya. Ia merangkak di atas bumi yang dicintai. Ia sudah tua, luka-luka di dadanya bagai harimau tua. Susah payah maut menjeratnya. Matanya bagai saga menatap musuh pergi dari kota. Sesudah pertempuran yang gemilang itu, 5 pemuda mengangkatnya, di antaranya anak. Ia menolak dan tetap merangkak menuju kota kesayangannya. Ia merangkak di atas bumi yang dicintai. Belum lagi selusin tindak, maut pun menghadangnya. Ketika anaknya memegang tangannya, ia berkata, "Yang berasal dari tanah, kembali rebah pada tanah, dan aku pun berasal dari tanah. Tanah Ambarawa yang ku cinta." Kita bukanlah anak jadah. Karena kita punya bumi kecintaan, bumi yang menyusui kita dengan mata airnya, bumi kita adalah tempat pautan yang sah. Bumi kita adalah kehormatan. Bumi kita adalah jua dari jiwa. Ia adalah bumi nenek moyang. Ia adalah bumi waris yang sekarang. Ia adalah bumi waris yang akan datang. Pun berangkat malam, bumi berpeluh dan terbakar karena api menyala di kota Ambarawa. Orang tua itu kembali berkata, "Lihatlah, hari telah fajar. Wahai bumi yang indah, kita akan..."
akan berpelukan buat selama-lamanya. Nanti sekali waktu, seorang cucuku akan menancapkan baja di bumi tempatku berkubur. Kemudian akan ditanamnya benih dan tumbuh dengan subur. Maka ia pun berkata, alangkah gemburnya tanah di sini. Hari pun lengkap malam ketika menutup matanya. Sebuah jaket berlumur darah, kami persilahkan. Sebuah jaket berlumur. Karya Taufik Ismail. Sebuah jaket berlumur darah. Kami semua telah menatap. Telah pergi duka yang agung, dalam kepedihan bertahun-tahun. Sebuah sungai membatasi. Di bawah terik matahari Jakarta, antara kebebasan dan penindasan, berlapis senjata dan sangkur baja. Akan mundurkah kita sekarang? Seraya mengucapkan selamat. Berikrar setia kepada tirani dan mengenakan baju kebesaran sang pelaku. Spanduk kumal itu, ya, spanduk itu. Kami semua telah menatap dan di atas bangunan-bangunan meruntuh bendera setengah tiang. Pesan itu telah sampai kemana-mana melalui kendaraan yang melintas. Abang-abang beca, kuli-kuli pelabuhan, teriakan-teriakan di atas bis kota, pawai-pawai perkasa. Prosesi jenazah ke pemakaman. Mereka berkata,
semuanya berkata, lanjutkan berjuang. Sajak Matahari, karya W.S. Rendra. Matahari bangkit dari sanubariku, menyentuh permukaan samudra raya. Matahari keluar dari mulutku menjadi pelangi di cakrawala. Wajahmu keluar dari jidatmu, wahai kamu wanita miskin. Kakimu terbenam di dalam lumpur. Kamu harapkan beras seperempat gantang, dan di tengah sawah tuan tanah menanam. Satu juta lelaki gundul keluar dari hutan belantara, tubuh mereka terbalut lumpur dan kepala mereka berkilatan memantulkan cahaya matahari. Mata mereka menyala, tubuh mereka menjadi bara, dan mereka membakar dunia. Matahari adalah cakra jingga yang dilepas tangan Sang Krishna. Ia menjadi rahmat dan kutukan, ya umat manusia. Selanjutnya yaitu peserta dengan nomor undi 3 dengan judul Menuju ke Laut. Sultan Takdir Ali Syahbana dalam karyanya Menuju ke Laut. Kami telah meninggalkan engkau, tasik yang tenang, tiada pria. Diteduhi gunung yang rimbun dari angin dan topan. Sebab sekali kami terbangun dari mimpi yang nikmat, ombak riak berkejar-kejaran di gelanggang biru di tepi langit. Pasir rata berulang dikecup. Tebing curam ditentang, diserang dalam bergurau bersama angin, dalam berlomba bersama
Amerika. Sejak itu jiwa gelisah, selalu berjuang tiada reda. Ketenangan lama serasa beku. Gunung pelindung rasa penghalang, berontak hati hendak bebas, menyerang segala apa menghadang. Gemuruh berderau, kami jatuh, terhempas berderai mutiara. Kempita suara mengerang, dahsyat bahna suara menang. Keluh dan gelak silih berganti, pekik dan tempik sambut menyambut. Tetapi betapa sukanya jalan, bedana terhempas, kepala tertumbuk, hati hancur, pikiran kusut, namun kembali tiada angin, namun kembali tiada angin. Kenangan lama tiada diratap, kami telah meninggalkan engkau. Tasik yang tenang, tiada beriak, diteduhi gunung yang rimbun dari angin dan topan. Sebab sekali kami terbangun dari mimpi yang nikmat. Terkukur sajak karya Sapardi Djoko Damono. Kau tembak tekukur itu, ia tak sempat terkejut. Beberapa lembar bulunya lepas, mula-mula terpencar di sela-sela jari angin. Satu dua lembar sambar menyambar sebentar, lalu bersandar pada daun-daun rumput. Kena serumu. Selembar bulunya ingin sekali mencapai kali itu, agar bisa terbawa sampai jauh ke hilir. Namun angin hanya meletakkannya di tebing sungai. Tapi kemana terbang burung muka itu? Kerutumu. Tetes-tetes darahnya melayang. Ada yang sempat melewati berkas-berkas sinar matahari, membiaskan warna merah cemerlang, lalu jatuh di kuntum-kuntum bunga rumput. Merdu benar suara tekukur itu, kata seorang gadis kecil yang kebetulan lewat di sana. Ia merasa tiba-tiba berada dalam sebuah taman bunga.
W.S. Rendra dalam karyanya Gerilya. Tubuh biru, tatapan mata biru, lelaki berguling di jalan. Angin tergantung, terkecap pahitnya tembakau, bendungan keluh dan bencana.